kuzama, maana zama na maombi. Baba unibariki. Baba unitoshe kwa ile prison. Baba unikimbizie umaskini. Baba kimbiza magonjwa. Wako tu macho mkuangalia benyiko. Haupende kuzama. Mwambie ni nini si usame. Zama mtoto wangu. Zama katika maombi. Katika utakaso zama, utaona siri ya Mungu. Kama ni utakaso, kama ulishaka shinda bulevi, usiburudilie. Kama ulishaka shinda buzinifu, usiburudilie. Kama ulishaka acha dhambi, usirudilie. Zama, mwambie zama. Zama banduku yangu, kuko siri. Ukizamisha makila, utapata kitu. Ukizamisha imani, isame, ujue kama baraka itakufikia. Ipende, isipende, itafuata makila yako. Kutupa makila, inaingia chini. Malaika wanashuka, wanafukuza samaki. Samaki atafute kuendea huku, wanamfukuzia tu hayo kumakila tu ya Petro. Samaki anajiingiza kumakila. Kile kingine kikibua kinakuja kinajiingiza kumakila. Kipono kinakuja kinajiingiza. Kikalimba kinakuja kinajiingiza. Makila inajaa. Baraka yako itashitula dunia. Probleme yako ni moja, hauna maisha ya kuzama. Leo uko bima, kesho naanguka. Hatukuamini Mungu wa kusimama siku moja na kesho turudi nyuma. Tulimwamini kusudi siku zote tuendelee na mwendo, ili tusame tukapate baraka kubwa itakayoshangaza ulimwengu. Utakapopenda kupata kipaji, utakapopenda huduma yako ifanye miujiza, zama kwenye kuwa maji mengi. Kule kuna baraka yako. Haleluya. Hapana kuamka kwa siku mbili. Hapana uamsho wa siku mbili. Leo njoo unaimba, kesho unarudia nyuma. Leo njoo unajitoa, kesho unaanguka. Leo njoo unasimama, kesho unaikala tena. Hautapata. Zama chini. Biblia inasema Petro kakokota makila. Kukokota makila, makila inapotoka nje, kuona ni samaki yenye abakuwa na wazia pale kwenye balikuwa banalopea busiku. Kwa neno la Mungu kunatoka muujiza. Lakini walipokuwa wanafanya kwa kutaka kwao, mambo yalikuwa ni zero. Kwa nini kujisumbua mama? Kwa nini kujisumbua baba? Kujisaidia ya kwamba utapata, utabarikiwa, utafunguliwa kama ukimwacha Mungu. Kuko wengine unasikia sitaenda kanisani. Tangu niliomba si leo. Mwambie zama. Mwambie zama. Oh, sitatoa tena. Tangu nilitoa sione baraka. Zama. Toa. Sikia. Toa. Usirudie nyuma. Kuko baraka. Kuko baraka. Ukijua ile baraka, hautaacha kufanya kazi ya Mungu sababu ya kazi yako. Gawanya wakati ya Mungu, mupe Mungu, na wakati wako wa kazi utabakia.